bardzo ładnie. Bardzo mi się to podoba. Fajnie zrobiłaś tę twarz. I wydaje mi się, że jest ona zrobiona na wzór Inwu. Zrobiłaś bardzo realistyczne spodnie. Wszystko zrobiłaś praktycznie realistycznie. Jest to twój, ponieważ masz tu ten podpis. I teraz wchodzimy do artbooki i sobie teraz artbooki pooceniamy. Szkoła szara, nudna rzeczywistość. Ferie, tak? Wolę ferie. Kocham ferie. O, muzyczka. Uwielbiam ferie, bo potem można sobie wyjechać z góry. Można robić różne takie rzeczy, zjeżdżać na sankach, jest śnieg. Chociaż już dawno w Polsce nie ma takiego fajnego śniegu, tylko trzeba wyjeżdżać z góry albo banalnika, żeby był fajny śnieg. No, ale tak art informacyjny to jest Ari. Cześć tutaj, Inka, Dinka, to jest Joanna, Ari, jesteś. No to jest informacyjna muzyka też jest dobra. Dobrze. To możemy sobie teraz zrobimy artbooka. Zrobimy sobie jakiś świąteczny artbook. Sobie wybramy. No i tam wycinamy. I jeszcze tych przystawki wydamy. Dobrze. Najpierw może ubierzemy świątecznie naszą Pixie. Bardzo mi się podoba ta sukienka pierniczkowa. Podoba mi się bardzo to. Mogą być do tego okularki, one też mi się bardzo podobają. Do tego te słynne włosy. Chyba weźmiemy sobie jeszcze to. Super wygląda. Bardzo mi się ten kątek podoba. Pięknie. I zobaczmy. Jak ją tu się daje na szczęśliwie, to one są też takie same. Na przykład na zaskoczony. Aha. Nie, jeszcze jednak smutny. Ale nie, damy jej, że jest obojętny. Czyli zostało jako Pixie Star. Wiecie? Okej, już jest pan i... Ubierzmy cię na świąteczną. Widzę, że masz tu czapkę świąteczną, tak jak ja. Więc wybierzmy sobie naszą czapkę świąteczną. Bierzmy sobie te buty, może te spodnie. A masz... O, ta czapka będzie super. Tylko albo ten. Nie, ta właśnie super. Bardzo ładna sukienka. Śliczna sukienka, ona się na pewno mata. Super wygląda. No i się więc nie będę przebierać, bo już wygląda dość świątecznie. Powiększmy się. Dajmy jedyną animację. I teraz damy tutaj ten dziewczyny. Kolejny dam animację. No dajmy za też. Może Pixie też ma taką. Nie. Ale wydajmy jej tak. Okej. I teraz tak. Dodajmy napis... albo nie. Dodajmy najpierw takie dzwoneczki. Dodajmy jakieś tutaj ładne te dodatki. I sobie tu powiesimy takie coś. Ładne. O, fajne. Sobie jeszcze raz takie coś weźmiemy. I sobie damy. O, są tu napisy Merry Christmas. Okej. O, takie dwie kokardeczki sobie dodamy, fajnie to wygląda, podoba mi się. I jeszcze tylko dodamy sobie takie zapalki, żeby to nie było aż tak blisko, znaczy tak za mgłą, ale dodajmy sobie jakiś fajny cień. O, super ten cień, jak miałam pomysł. Super to wygląda. I teraz tylko zmienimy tutaj kolor. Weźmy taki. I napiszę święta tuż. Tuż. I mamy super artbook, bardzo mi się podoba. Okej, święta tuż. I napiszę, że święta 2016, to jest mój pierwszy artbook. A teraz pomysł mogli jeszcze porobić na MSP. Może sobie teraz dodamy jakieś fajne zdjęcie na MSP. O, muszę mieć chyba 5. level. Tak, muszę mieć 5. level, z tego co pamiętam, jak na końcu grałam. Tak, 5. level, czyli muszę jeszcze zrobić jeden. To może sobie zrobimy projekt. Zrobię sobie taką bluzkę, bo ona mi się od razu spodobała, a zrobimy jej taką białą. Podoba mi się tutaj. O, mamy takie bombeczki fajne. Tak możemy zmniejszyć. Ale zrobimy takie malutkie bombeczki i zrobimy je tutaj czarne. Na czerwono, zielony